wonnerschéinen gudden Owend. Den Salon du Vin vun der Amicale Steesel ass eisen éischten Sujet fir haut. Frou, dass mer elo déi zwielefte Kéier hei zu Steesel op der Wäifoire sinn. Mir hu ganz vill nei Wäiner dobäi an natierlech och rouden a ganz vill Iwwerraschungen och dowéinst. Kommt laanscht a probéiert. Mäi klengen Tipp fir dëst Joer ass de Pinot Gris, mäi Favorit, passt och bei allem, oder de Blanc de Noir, eisen Allrounder. An ech freeë mech hei nach eben op der Foire ze sinn an d'nächst Joer gëtt dat 13. Joer esou richteg grouss gefeiert. Jo, schéinen Owend dir Leit. 19. Editioun vum Steeseler Wäifest, ausverkaf, 3 Owenter, dat ass eng Première, hat mer nach ni. Dat heescht, ass en Zeechen, datt d'Leit eigentlech ganz frou hei sinn an ëmmer erëmkommen. Dat nämmlecht ass och wouer fir déi 7 Natiounen, déi hei vertruede si vun de Wënzer, déi alleguerten och schonn déi Jore virdrun hei waren. Also ass keen Neien derbäikomm, well ebe voll ass. De Sall ass e bësse kleng. Mir sinn awer ganz stolz op eist Evenement an ech denken, datt bei deem schlechte Wieder och eng ganz Partie Leit nach esou heihinner virwëtzen a schmaache kommen a mir si frou, fir dëst alt erëm eng Kéier ze organiséieren an hoffen, datt beim zwanzegsten dat d'nämmlecht eng Kéier geschitt. Ja, ein herzliches Grüß Gott aus Österreich. Die Familie Stoiber freut sich, wieder hier in Steinsel sein zu können. Wir haben wunderbare gute Weine mitgebracht und wir würden uns freuen, wenn wir möglichst, möglichst viel hier lassen könnten, dass viel verkauft werden kann. Ansonsten ist es hier schön wie jedes Jahr und eine gute Stimmung. Ech begréissen Iech dann haut op eisem 19. Salon du Vin, dee mer hei zu Steesel organiséieren. An wéi all Joer presentéieren ech Iech dann och eise Menü, dee mer hunn, déi 3 Deeg, wou mer kachen hei, wou mer d'Leit bekäschtegen. Dëst Joer mengen ech wäerte mer eppes an déi 600 Leit hunn, déi heihinner iesse komme während deenen 3 Deeg. A mir hunn elo fir Freides, wou mer dann ëmmer e bessere Menü maachen, do hu mer dann dëst Joer hu mer als Entrée hu mer en Duo de Pâté mat engem Carpaccio vu roude Rommele mat Navetten. An dono gëtt et dann en Rable de Lapin mat Püree a mat Bounen an Nierzen. An als Dessert gëtt et e klengen Sphère à la façon Forêt Noire. Fir muar hu mer dann e Lëtzebuerger Owend gemaach, wou mer geduet hunn, ok, mir hunn hei vill Wënzer aus Frankräich, deene solle mer iergendwéi eis Traditioun dann och bréngen. An do hu mer dann, fir muar gëtt et eng gutt Lënsenzopp mat Würstchen a mat Mettwurscht. An dono gëtt et dann eng Ham am Deeg mat gebootschte Gromperen. A fir Sonndes hu mer eisen traditionellen Escalope mat Ham an Kéis an dann gëtt et dobei Fritten an Zalot an dann natierlech och nach e klengen Dessert dee mer all Joer dobei maachen an ech hoffen datt en d'Leit Leiten appréciéieren an datt mer se op der zwanzegster Editioun den nächst Joer dann erëmgesinn hei zu Steesel. Madame Deputéierten, Här Deputéierten, Kolleg Buergermeeschter vun der Walfer Gemeng, Kolleginnen vum Schäffen a vum Gemengerot, léif Frënn vum Steeseler Basket, léif Produzenten, Produzentinnen mat äre gudden Wueren hei zu Steesel. Et ass haut effektiv den 19. Salon du Vin, dee mer hei zu Steesel. organiséiert kréie vun e puer Idealisten initiéiert ginn, an ech gesi se haut den Owend och hei, de Michel Steinmetz an de John Peters, déi déi ganz Aktioun hei an d'Liewe geruff hunn. Nach haut déi, déi de Coin du Vin an eiser Hal do uewe fir de Basket all Woch organiséieren. A selbstverständlech, wéi ëmmer, hat och de Melzesch Gast deemools, wéi dat hei agefouert ginn ass, seng Fangeren am Spill. Voilà. Merci den Initiateuren do. Dat ass wierklech eng Traditioun, déi déif enracinéiert ass, déi vill Leit hei zesummebréngt, déi och erëm eng Kéier jiddwerengem d'Méiglechkeet gëtt, fir sech déi sech ze approvisionnéieren, gutt ze approvisionnéieren mat deene beschte Wueren, déi hei zur Verfügung stinn. De Salon huet all Joer e Succès. D'Notioun Succès, dat ass hei zu Steesel, gëtt am Basket grouss geschriwwen. Ech géing gär soen, dass de Basket dee Veräin ass, deen hei zu Steesel déi gréisste Succèsen hat, déi gréissten Erfolleger hat, souwuel um sportleche Plang, wat jo och hiren Objet ass, wéi och um kulturelle Plang. Sportleche Plang, wa mer wäit zrëckginn, da wësse mer, dass duerch déi ganz Geschicht, dass ëmmer vill Trophäen hei ukomm sinn zu Steesel, dass vill Performancë gemat gi sinn, oft Champion vu Lëtzebuerg bei den Dammen ewéi bei den Hären, och oft d'Coupe de Luxembourg gewonne ginn ass, bei den Dammen ewéi bei den Hären, och alt Doubléen an Tripléë gemat. Dat ass wierklech hei ëmmer e ganz groussen Erfolleg gewiescht. An, wéi mer kënne feststellen, si se um gudde Wee an um beschte Wee, fir erëm eng Kéier dëst Joer eng grouss Performance ze realiséieren. An den 17 Mäerz war et dann erëm eng Kéier souwäit. D'Dammen an d'Hären konnten d'Coupe mat op Steesel bréngen. Hei e puer Impressiounen vum Empfang an der Hal Omnisport Alain Machetti. I've paid my dues time after time I've done my sentence but committed no crime and bad mistakes I've made a few I've had my share of sand kicked in my face but I've come through I need to go on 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 We are the champions my friends and we'll keep on fighting till the end We are the champions We are the champions No time for losers 'Cause we are the champions of the world I've taken my bows and my curtain calls You brought me fame and fortune and everything that goes with it I thank you all But it's been no bed of roses No pleasure cruise I consider it a challenge before the whole human race And I ain't gonna lose We are the champions, my friends And we'll keep on fighting till the end We are the champions We are the champions No time for losers 'Cause we are the champions of the world The champions Anlässlech der Generalversammlung vun der Enrôlés de Force ass all Joers eng Mass mat Blummennidderleeung. De Steeseler Fernseh war mat der Kamera derbäi. dësem Dag, wou mer un d'Enrôlés de force denke bei der Generalversammlung a wou mer fir si d'Mass gefeiert hunn hei an der Kierch, och nach eng Kéier dëst Monument seenen, dat eis un si ëmmer all Dag erënnert, si déi hiert Liewen fir eis Fräiheet, fir eise Fridden geschenkt hunn, looss mer soen, hiert Liewen hierginn hunn. Mir hinnen dankbar weiderginn a loosse mer dem Herrgott säin Erbaarmen op si all erofruffen. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout, verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen, well däin ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. Sinn elo dës Monument am Numm vum Papp, vum Sohn a vum Hellege Geescht. Amen. Rout am Fridden beim Herrgott. Trotz dem extrem schlechte Wieder haten sech eng ganz Partie Spectateuren afonnt am Kultursall zu Steesel fir em Emily Duval säin Spektakel ze kucken. Ech soen iech elo schonn villmools Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen. tout à l'heure! C'est pas pour me plaindre, ça vous n'avez rien à craindre. La vie m'a tellement gâté, j'ai pourtant du mal à l'éteindre. Oh mon Dieu, j'ai eu ma page. Bien vu Satan dégage. Mais quand on vit trop votre femme, on en oublie le temps qui passe. Quand on perd un peu le nord au milieu de trop vastes espaces, à peine le temps de s'y faire à peine, on doit laisser la place. Si je pouvais encore un soir, encore une heure, encore une larme de bonheur, une faveur, comme une fleur, un souffle, une erreur. Un peu de nous, un rien de tout, pour tout se dire encore bien se perdre en regard, juste un repos, à peine encore, même s'il est tard. J'ai jamais rien demandé, ça c'est pas la mer à boire. Allez, face à l'éternité, ça peut même pas se voir, ça restera entre nous. Juste un léger retard. Y'en a tant qui tuent le temps, tant et tant qui le perdent ou le tant qui se mentent, inventant et rêvant les instants de grâce, où je donne ma place au paradis, ce que l'on oublie sur terre. Encore hier, encore un soir, encore une heure, encore une larme de bonheur, une faveur, comme une fleur, un souffle, une erreur. Un peu de nous, un rien de tout, pour tout se dire encore bien se perdre en regard, juste un repos, à peine encore, je sais qu'il est tard. Pas grand-chose, rien qu'une peau, que le temps les horloges se reposent et caresser juste un baiser, un baiser. Encore un soir, encore une heure, un peu de nous. Rien de tout. Ce soir, ce soir.